Hello family members, welcome back to my channel Village Life Update. Sob manu public khan khushi ba nohoile to ekta bhal khobor na mohan etu apni khan ke punchai dibole karne ahina ase. Etu ki ase koise koile to, out of 100 te moi la content te 70% etu nisna to hoile rasta laga thake. Rasta biya hua laga, gari accident hua laga, nohoile kali phasi jage thaka laga, nohoile to mohan Nagaland laga road condition laga he hali thake. To aji etu laga opor te olop moi kotha kobole ase. Bishi khushi bi pai ase, aru apni khan la age te etu loina aha tu poila nisna sorom nohobo, nohoile poila nisna eta tu kitab bi nathakibo na. Moi khan bi apni khan nisna hobo koina etu bhabana kuri ase. Acha, to moi hodai koi thake, moi khan laga lifeline koise koile to, bosti manu sob nimite to lifeline to hoile gari rasta to ase. Etu gari rasta to kineka hobo lage na, etu nisna mohan 1950 ena la time te hat pra khunda laga rasta ase etu PWD road to. Hoile bi after more than 80 years, nohoile to 70 years eneka piche te etu sa moi khan ke ekta NESIDS koina ekta scheme etu ahina ase. Etu ahina rasta banai ase. To etu opor te moi ekdam khushi pra kobole ase. Moi khan kuntu MLA olabo nohoile kuntu minister olabo, khali rasta banai dibi. Etu hi mohan target kuri. Etu ke koi koina mohan vote to thali nai. To bishi sal jaise, eta tak mohan etu rasta to banabo para nai. Apni khan ke hodai dekhai thake, Okha pra Yei tak to hoile mohan ke 21 kilometer hi ase. To etu kilometer ke mohan ke dui bar etu rasta ke survey kuri dibole, etu rasta ke maintain kuri dibole eku fund nai. Nohoile to etu ke rasta ke kun pra bi nasai di ena thaka to. Moi khan last year la election te NPP te etu Shri A Nyamnyei Konyak apni khan pra jani ase. Tai ke contest kuri dina, tai ke olabole dise. Tai ke olabole dina, tai NPP laga president ase, etia apni khan jani ase Nagaland te. To tai laga through tai pra ena kobo, dia tu Nagaland government pra dia ase, nohoile tu Central of India government pra dia ase. Hoile bi tai pra dia scheme NESIDS, etu scheme tu ki laga ase koile tu, full form tu hoile North East Special Infrastructure Development Scheme. Etu tu hoile eneka la scheme laga mohan ke Okha to Yei etu banabole karne dina ase. Etu dia homoi te mohan kiman NGOs ase, nohoile tu kiman society ase, kiman bosti te, kiman ama baba, kiman ase, sob pra apni laga jaga te khundibole ase de, nohoile tu apni laga bagan tu biya hobole ase de, apni laga bamboo bagan tu mehen hobole ase de, apni laga cha bagan tu biya hobole ase de, nohoile apni laga banana bagan tu biya hobole ase de, koa time te bosti laga ama baba khan pra etu biya hoa tu ki ase? Kiman pari eneka khundibi. Rasta tu duibar tinbar aro ahibole nohoi. Eneka public khan monjur hoa dikhina, public khan majority hoa dikhina khushi pai ase. Aro thank you, ama baba public khan kiman ase. Kunba manu tu hoile notun kheti kurina ghas plantation lagai ase. Nohoile kunba tu bamboo plantation ase. Kunba tu hoile dhan, kuni dhan la kheti ase. Pura rasta tu hoile 21 feet eneka khundina pura biya kuri di ase. Etu karne bosti ama baba khan sob rasta khunda time te biya hoa tu eku nohoi, eneka laga monjur hoa dikhina khushi wala etu kotha janai di ase. Aro bishi thanks dibole mon ja tu hoile Baba Nyamnyei, apni ke bishi khushi pai ase. Through apni pra hi moi khan etu kiman apni social media te viewers khan kiman dikhi na ase, jai ja la din te kiman gari thakai, nohoile kiman gari accident hoi, pickup driver, truck driver khan tak bi kot jabo, Kenjinsu bosti koile to Kenjinsu la bosti te na jabo, eneka na mohan la rasta la condition jani na higher tak bi na pai na eneka thaka laga ase. Moi khan Mon pra bosti punchise koile to truck ekta ke 23,000 hire loi, kile rasta biya hoi ja karne. Eneka laga rasta ekta ase, ekdam remote area ase, tate rasta condition bishi biya thaka opor te moi khan ji hoile bi apni laga tenure te etu rasta dia nai koile to agreement ekta te eneka election time te vote thalise. Etu nisna tai etu rasta tu hoile kineka la type te bonabole mon ase, apni bonabi, apni khan bonabi, eneka la rasta ase. Etu ki laga scheme ase koile to Ministry of Development of North East Region, Government of India. Apni khan ke etu screen te thali dia etu ase. Aro etu piche te etu laga scheme opor te kineka likhina ase koile to, The North East Special Infrastructure Development Scheme, NESIDS, is a 100% centrally funded scheme aimed at developing infrastructure in northeastern India. Etu laga NESIDS la scheme tu hoile khali rasta nohoi, water supply bi kuribo pare, nohole kisim kisim scheme kuribo pare, hoile bi etu 100% na, moikhan satisfied hoina kuri dibo laga rasta ekta ase. To yate bi question ekta uthi na ase. What is the share provided by the center and implementation of project under North East Special Infrastructure Development Scheme, NESIDS? Etu laga answer tu hoile 100% na, 75% na, 50% na, 25% ase koile answer A tu ase, 100%. Tate tick kurise koile tu moikhan pass loi, pass hobo. Eneka la na 100% kuribo laga ase. Tate key point te likhi na ase, for project under NESIDS, the central government provided 100% of the project cost as grant and aid in the northeastern state. Na, etu nisna, moi khan ke, hoi, moi khan 11 villages ase, etu la major te na, 11 bosti major te rasta khata ase, hoile bi, eta koi dia nisna 1950 eneka la time te bonai dia, etia 2026 te etu rasta ke maintain kuribole karne etu scheme NESIDS, etu North East Special Infrastructure Development Scheme, NESIDS, etu tu hoile moikhan North East te kiman state ase na, seven state te eneka la te sob te moikhan ke alag alag field alag alag dina ase. Kunba te pani bitor te drain banabole di ase. Kunba te pani khan bhal para supply no thaka jaga te thik satisfied kurina ani di ase. Kunba te rasta di ase. Etu nisna moikhan ke etu rasta dia karne state of Nagaland, tate leadership kiman dangor dangor khan ase. Shri Doctor Neiphiu Rio amni para lead kurina. Nohole to Government of India, Narendra Modi aro Home Minister Amit Shah, amni khan milai na kiman moikhan ke etu rasta tu hoile moi khan already koi na ase, kiman 11 villages laga MHYO koile to Mopung Hongkong Youth Organization, aro MHSU koile to Mopung Hongkong Students Union, nohole to bosti te village council chairman, nohole head khan ase, sob te satisfied nathaki na etu rasta banaise koile to moikhan complain thakibo. Eneka bi moikhan kotha already mind ot banai dina ase. Etu nisna manu khan ke kineka banai, etu nisna moikhan la jaga te bi bhal para banai dibi. Aro dui bar, tin bar etu rasta ke thuribo naparibo. Ek bar kita public khan laga mon khuli na kuri dibi, koa time te kuri lobi na. Moi bi etu kobole mon jai ase, kiman contractor khan ase, nohole kiman engineer khan ase, apni khan para bi public ke monjur ase na huta time te public para thik ase, monjur ase kita koi, etu hi apni khan ke bi blessing, moikhan bi blessing. Etu nisna dui bar, tin bar thuri na banai thakibo naparibo. Morom para ena kuri dibi. Aro ekdam napara laga pathor dangor dangor thaka, nohole to etu khan tak bi thik para eneka khundi ase. Dumper aro JCB khan alag alag jaga te rakhi na ase, hoile moi ekta dumper thaka jaga osor te jai ase. Etu nisna, etu rasta to public khan janibole nimite etu nisna banabole ase, apni khan sabi. Etu nisna banai dibole la rasta ase. Etu karne moikhan ending te kineka hobo etu sabo. Aro moi bi video to last tak update kuri thakibo. Aro kunba manu khan, nohole to alag alag jaga te thaka khan na, etu video sai na thik ase na nai, etu bi apni khan huni, ek bar moi ke comments kuri dibi. NESIDS laga scheme tu hoile kineka laga type te banabo lage, nohole to kineka black topping te kiman feet maribo lage, nohole size kiman hobo lage, etu khan bi apni khan jani na thaka khan, nohole apni khan la jaga te banai na ase koile to, etu scheme tu eneka banai, etu scheme laga niyom tu eneka ase na, etu la type te apni khan morom para koi dibi. Aro moikhan bi tate para bi olop knowledge lobo. Hoile bi moi kun ke bi huta huti kura nai, moi nijor jana etu ki laga scheme ase, nohole ki la project ase, etu jani na hi moi nijor video bana laga ase. Galti hoina thakise koile to sorry, aro hosa hoina thakise koile to apni khan bi hosa kotha ekta bi koi na thakise koile to lobole karne kosis kuri dibi. Aro moikhan etu rasta ani dia karne bishi khushi pa laga whole bosti manu, nohole to whole Mopung Hongkong na, moikhan 11 villages khushi pa laga kotha iman tak janai dise. Thank you so much everyone. Aro bhal bhal video update kuri thakibo. Etu rasta la opor te bi bhal video update kurina kosis kuribo. Thank you everyone. Bye bye.